Je t'ai offert mon cœur et sa panoplie de secrets. Quand c'était mon moteur, maintenant que je suis à l'écart, je te dévoile dans cette lettre les souvenirs qu'ont stocké ma carcasse. Je suis né un mois en avance dans un petit village à l'est. Un mois de décembre, ma mère était professeure. Ses yeux noirs, sa tendresse, son violon ont bercé mon enfance. Mon père voyageait beaucoup, il vendait des cyclomoteurs chinois à des concessionnaires. J'étais très rêveur. Mes dessins, la forêt, le tennis, mon pote Pierre et sa sœur. À 20 ans, j'ai filé en ville de ma prépa de design. Il ne reste que mes connaissances en vigne. Je sortais toutes les nuits, un soir dans un club branché, tellement sous, putain, j'ai tout fait valser les 3 jours à l'hôpital. M'ont convaincu que le viteur n'était pas amateur de scandale. J'ai enchaîné les jobs, livré du pain, trier des plantes, peindre le mur, tendre la joue au téléphone. Mais un jour, au bout du fil, une voix m'a figé. Son humour bien débile, une fêlure dans la voix. Je lui ai pas vendu une mutuelle, mais un rancard en bas de chez moi. Elle s'appelle Astrid, elle ressemble à cette actrice dans le film dont j'ai oublié le titre. Pour elle, j'ai déménagé. La coloc d'Avignon, c'était mieux que Paris, mais 9 mètres carrés. J'ai découvert l'amour, on s'est même attrapé dans le bus, près du palais du Roure, le chauffeur nous a grillé. C'était gênant, mais le lendemain, rebelote, au musée du petit palais. On riait, on buvait, on fumait, je gueulais, elle pleurait, refumait, elle sniffait, je soufflais, 30 bougies, elle m'aimait, je l'aimais, on vivait. De bière fraîche et d'amour, de choses simples, de détours, c'était bien. Ça aurait dû continuer, mais sur ma route, la vie a mis ce fourgon et chauffeur fatigué. Prends donc ce cœur et sa panoplie de secrets offerte à ton corps. Ta vie ordinairement dense, je l'ai vécu mille fois dans les livres que t'as pas pris le temps d'ouvrir. J'en ai écorné des pages, cela avait-il du sens à recenser les délires que je pourrais jamais vivre. Bien sûr, sans cesse, les sensations fortes, la mer, l'amour à mort et la station mire. Quoique j'aurais besoin d'un peu plus de ressort pour franchir l'atmosphère avec un cœur de sper. J'ai cru vivre aussi des vadrouilles solitaires, des bidouilles pour se sortir d'une panne dans le désert. Le retour au village, acclamé de tous, le visage en nage mais le sourire aux trousses. Aussi ce tas de bijoux que la vie offre au commun des mortels. Gravir le récif, contempler la vue, boire 4 verres de pif et se sentir ému. Le galopin que je m'autorise le dimanche me rappelle bien que je ne suis pas né sage. Il y aura dans ta mort ma part de revanche. Je trinque avec un ange. Vouloir surtout la paix, retourner le bip espoir et aussitôt fait partir sur un coup de tête sans prévenir quiconque, sans que ma sœur s'inquiète, sans qu'elle appelle mon oncle et toute la smala. C'est pas ce qui peut se passer avec des types comme moi. Ma sœur, tu sais, est adorable, miraculeusement volontaire et dévouée à moi. C'est elle, quand je m'enterre, qui sort ma tête du sable. Elle est mon point de repère, mais elle est toujours là. Ça la libéra, elle, ça me libéra d'elle. Ça la libéra, elle, ça me libéra d'elle. Et le trou dans son temps où il n'y avait que moi sera si béant qu'elle n'en voudra pas. Ça lui coûtera tant, même si c'est en silence, de goûter elle aussi sa part de revanche.